Noj qab nyob zoo sawv daws na, hnub no yog hnub vas thib 14 lub 11 hlis xyoo 2020, thaum 8 moos sawv ntxov na, tuaj mus xauj nyuj sib nraus nyob Xam Noi. Tam sim no pem no ib leeg cab leej tug na, ib leeg nyias tus nyias tug tso ces nraus xwb na. Raws nej pom ntawm no tus no raws nrau heev na, kaum av tos na. Nej tus nyob ze ces tuaj nrog peb saib na, hnub no yog ib hnub lom zem tshaj plaws. Thev tiag tiag nyab tus no mas ntxim nrau yuav nrau nyaum heev na tus no, tus daj. Yog tus phooj ywg no li. Qab tig rau pem no yog rov qab lawm. Tus no los heev tas na. Loj kawg tus no. Saib khub no seb puas nrau na. Tab tom tseem nyob ze no na. Ib ces nrau, ob ces tsis nrau na. Muaj ceem kawg na. Muaj ceem kawg na. Cho kiag kuv. Hais tiag tiag. Hais tiag. Cho kiag kuv na. Hais tiag na. Neeg dhia zaum zaws mus saib, khub no lom zem tiag. Nrau hais tiag na. Khub no na. Tam sim no tus lawv cab tab tom los cab los no es tus yeej na. Txawj tiag tiag na. Nrau chob tus liab puag sab tod lawm ib dos ntau na. Nej twg xom caw na, yuav tau tus nyuj no, no tus tswv no tham na. Txawj tiag tiag na tus nyuj no na, tseem txawj tshaj khub pas tas na. Tus nyuj nyob rau zos Xam Noi no na. Nej twg ho nyiam nyiam yuav nyuj sib nraus ces tuaj saib na, tuaj saib ntxim siab yuav los yeej tau tus no. Tam sim no xauj txuas ntxiv khub no na. Hais tiag tiag lawm. Heev tiag tiag. Khub no ces heev tiag tiag na. Heev tiag tiag. Tuaj saib lawm. Tij Hmoob na, lom zem tiag tiag na, nyob Xam Noi na. Ab yam, tus dub swb kiag. Tus daj no yeej plaws lawm yom. Hais tiag tiag na. Tus dub ces swb yom, tus dub tsis yeej khiav pob na no na, lawv npe na no na. Tam sim no ces tus no tus yeej na. Txhua leej txhua tus zoo siab nrog na. Tam sim no saib txuas khub dub tom no na. Tus dub no los tus txho na. Seb tus txho puas kam nrau. Saib khub txuas ntxiv no na. seb puas yuav nrau rau peb saib na. Tus daj na, tus daj nrau nrog tus dub tom no. Nrau kiag na. Tiag tiag. Tus daj nrog tus dub na. Nrau heev tiag tiag khub no na. Lom zem tiag tiag na. Tus no ces nrau muaj ceem tiag tiag na. Lom zem tiag tiag na. Lom zem tiag tiag na. Tus daj swb kiag. Tus dub yog tus yeej kiag na. Tus dub tom no tus yeej na, neeg coob coob los mus saib kiag tsis pom tus nyuj kiag li. Tam no ces pib nrau kiag na, tus daj tso nrau tus liaj seb puas nrau na. Tus me tsis kam nrau yom. Khub no yog khub dub na, tus dub nrau nrog tus liab tom no na. Saib seb puas yuav nrau na, khub puas tau ntej mas tsis nrau no. Nrau kiag khub no na, lom zem xwb na. Nyob rau Xam Noib na, leej twg ho xyeej sij hawm ces tuaj no peb saib na. Khub no mas ua tiag tiag na, khub no na. Tus liab nrau nrog tus dub na. Thov txim na, twb yog lawv ib nyuag nti zog thiaj tsis tshua pom zoo yom. Tam sim no ces laub muaj ceem ob tug no. Los no kiag na, los ze ze na. Nrau tau zoo saib tiag tiag na. Lom zem kawg na. Tam sim no tus dub na. Nej twg tuaj ces tuaj na, tuaj no peb saib na. Tiag tiag na khub no na. Khub no nrau nyaum tiag tiag na khub no na. Txawj tiag tiag na, niag twg los nyias txawj txaus nyias na. Zoo kiag na. Nrau tau haib tiag tiag na. Nyuj mas paub paub. Txawj tiag tiag na. Rov qab los kiag pem no dua na. Saib nawb, nrau heev tiag tiag nawb, khub no. Kuv tsis nyoog koj, koj tsis nyoog kuv na. Ub, tus dub khiav kiag lauj. Tus dub khiav kiag na. Tus yeej kiag tus tom no na, tus tam sim no lawv tseem los saib tom no. Tus liab no yog tus yeej yom. Yog tus tij laug no tus na, tus liab na. Saib na, saib tau khub no saib puas nrau na. Tus daj no nrog tus liab na. Ub, nrau kiag na khub no na. Ub, nrau nyaum kawg na.